Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Boksin isyong sikum giseng balang lagadon isu kang para mangi iseng balang mani. Hatum day mo ki isu jong gajat indri menta. Hatum day ki isu jong isam lai bapulay menta. Ngaju siang sing ngan itu ipi. Lagadon kum gini isu akting siang day banyami na yang asal. Ikmi pa day banikai ki kon. Kini ki isu kadai ki isu jong barok ki beriu. Undai tang jong gini iseng balang. Lagi pelong apa selong ni lagi pelong apa jantia kaju yang yoi. Kabun sing kenok seng balang. Dalam isu ndon bawan. Nang ni sekuman aku akan yoi bagi samla pule. Kidai ban mi. Badan kum gini isu. Bani slok tilang. Bani kersan lang. Kenang ba kai isu bangin le. Hadir bangin jok dalam kejungan toy barok hi kum gajat benreu. Yoi gini kiman Baga nagaliang jong FKJ GP kalau ko ang ne. Ang nilayo iba mata katumba yo nilayo iba lang bagi social media yo ba dispersing rani wene RTI activist. Nilayo iba hado lai hazard teligi post. Wakian post nila pa gini day. Nakaway gagantin yung sanction post. Bitip kay gamot sanction post. Sanction post la day la don pisa swa. Salary galak don. Sementangan kenok tangi gini ke sorkar, kenok ke sorkar baladebro. Ke sorkar mencua bat kene kedai kajui. Kini ki pos raduk gitu ki kolak terli. Ngan ong baik kene kedai street to the government. Lak bandel ngani ke poisa ki pelong yang Cherry Blossom Festival. Ne pi awuk no. Gila kan perlu di peu-peu keluar. Lak bandel bagi pelong ngani ke bisa. Aga jenis salah dai banyak kami jam ki beri jongi. Mereka hadu menta yang iban kalian sorkar tim yok por. Ni orang bagi samla gede kelawai jong gajat menriu. Pitip bonsing ngaju pai kena kuliah. Ngasiusi batpai ngaju perkat senur ke future jong kini samla kuliah jong ni. Apakah sorkar kampar kat tangi gani ke bengimat ke unemployment menta gisni. Siusi batpai di reservation policy Menta la adon ke roster system ban kelib yang nadok kat kendai sepaknya buar. Ngan itu ipi menta ada kelib yang ke roster system ni kum kipai kasih jentiang ngan itu ipi insa jenjar. Nama balai ada kelib ke roster system pitip ba ki ong bau baru la syak penduk ba menta haban power menta. Ya kan ni rokamat ni kum isang balang idai ban perkat bah, ban ni fight shot ya kan ni roster system. Kalau ban buk jing ma yang ni, idai ban perkat bah ya kan ni gawai isu. Hamni sekawai ngaku ban keren, lembaga MPSC, DSC, kumuk keren ni wei hadin jonga. Mentah kamdan ke transparansi. Ada pidai kibri MLA, kenyok kam, kiong mentang ihap hit juga kam macam. Pimlak tang bantit, idai bandan jing idai bandan mele. Rapidon bisa makna pimlak bantit. Lalu ikon pela rapidon ke jing idai bandan biru MLA, new MLA. Kata ke bama ba yang ini. Sekawai ini ngaliang jongi ngasio. Kino exam. Sekawai bagan ngaliang ke sorkar. Kayo lak bantum bian gikam kedai lembaga interview. Diberi jongi ke bestak. Lalu RPO post. Uberi bestak pass for written examination for first position. Kapa pula lalu interview. Ya kan? Kayak kata. Idai ban perkat ba, jika interview nang ni smart idai ban penduk. Mentang nilai school, ni kuliah school. Balai hadin balak dep written examination. Kadang mau kata ke interview. Kejuk idai ban apply kan itu ipi. Kenapa kan long transparansi? Isamlah kuliah jongi. Babon ki beduk bawan ki thai nong andang kita yap doim meretang na daw jing ngimla ban apply kam kata babon siosi balai samla jong ngop agadi gabam obrok spanja tang na daw attention adila de puling yo jing trai langop segedi gabam flop ka kare kata king haba perkat ba gini giski sekawai ngan itu ipi
Lagi keren law kanega private companies ko ba nagaling kasen bandon ka state employment policy andai mentang ngelioi ada pila yang gini companies cement companies ibadon po rilom jantia pitip karno ki hai nasdang kiwan ki benbe yang ai 80% yang lokal pitip mentah pila ya po company lokal jungi karai tang sampai persen tang sampai karai yok kam yok jam ikane ro yang hapan khat ba Asyik komen menangalian jongga FKJ jupi kepo ika state kedawa bandon ke state employment policy ika nero dan kamha kena makin suk diberi jongi skawero abakwa kan keren hang ni anong ipi pa ika district council nangalian jongga hai ngalak dek file RTI apo district council la arsin la dek file RTI gini isna meladem ngani to bi apo jantia ke district council kala ai aduk khat pras pak teli trading license ki bar jala hidupan otsnyo hidupan ki begila menteri ki beri ujongi balai ka council ka hapan ai trading license ngarang mot bagat district council gadai paniadai ka jak bener penban gadai ka jakaban ai trading license ni ikum kisah mahalang gidai ban perkat ban persyak ikum gini gidai ban dawa ban pendok sendang mar ki beri ujongi lak bon balak tebit ki bebon ki kam ki jam te sekawai rumne nampak mana keren selamat asal ban ai kublai biar sesusin yang FKJ juping kumbau mene ngin kenma bahai kene kawai ba ngi kum isamla kadai ka demokrasi ni satu am ketin demokrasi kadai demokrasi kebengi ni don ka hak banbot tanga ngasiosi amipi lagi pai segi wai di state lagi pai Mizoram wai isamla kila ban pertelam ni sarkar niru ide bandon kata ka muslim kai bagin jit gibri bala ban thawai kenang bagin suk ala wai jongi sasisen ai kublai FKJ jupi ngakit bokit rupiah ni kene di rangba badan hane next time mangine kalian jong kaseng ro minyadan mangkat bakpi kawai ka kwa panbo kising dapat bah kamat siapa ba wat ai bening isukan petang hane nang ni kamat ro idai ban do yak do im nang ba ai kising tu jong pikum ka sem ni miru kalian jong minyadan mangkat oke hagi wai patipo